Oo, di ba may kuan, may rural health ako. Adlaw, iya, adlaw. Oo, ate, tiyan na. Ay, mga manggagawa dito. Ay, anhin na ngani ikaw, nahingalimot ako. Ako hi Marquez, ma'am. Antonio? Ronaldo Marquez. Oh, Ronaldo. Oo, bida. Ang ganda-ganda ng school ninyo. Siyempre, ma'am, talaga. How old are you na, ma'am? Oh, the same. The same as yesterday. Ano man ninyo, ma'am? Hindi na, ako na ito, apo. Ako na ini, anak ni Jasper. Oo. Okay, ginhimo man niyo ang ano, dida, ada niyo, ma'am, niyo, madam. Principal, waray pa. Ay, salamat. Waray pa. Ato, ato, ato man nira Sandy Suarez. Asan? Ato opisina, ato SDO. Ha? Kita mo may Sandy Suarez? Oo, gad. Ito, ma'am, ito nga. Dako, dako pa gad an baraydan ko. Diri ako nagdadali kay, diri ako nagdadali. Diri ako ngay-an nag-iiha kay an balat ko na, ano. Lula ka na talaga. Asya, may-ada na gad ako escort. Hindi mo pag-inay dito. Salamat. Waray na namon ano didi. Ito yung mga ano, lamesa, maupay. Ay, purdi. Good morning. Hain na mayor yana? Waray yana mayor? Adi la an mayor yana. Ay, nalagas ka naman. Kumusta na, ma'am? Ayan mo, nalagas ka naman dayon. Nag-ano ka? Nagla-last farewell. Tiyo. Papasyadahan na la ako niyo. Ha? Ato ka Tacloban? Barugo. Oo nga, eh. Ayo ka man. Ha? Namatay na hi mother. Wa ka siya paka-escape ko didto. Oh? Ano na imo, ano? Account? Dili. Awan. Nag-ano ito nimo account, Na-hack? Oo, damo. Saan di ka babastos? Ano gad? Ano ka na posisyon didi? Ano la gihapon? Sige la gihapon. Ano? Ano siya la gihap? Kay admin la gihapon. Admin supervisor? Admin superintendent. Aray. Nag-ano ka, nagkita man ngay-an kamo, ano, nira Ma'am, nira Ma'am Bate, ano? Bato, nakadto kami kan Boy Boy. Ma'am Sardoso. Oo, kay nakadto hi Ma'am Sally. Oo. Di dahan. Oh, nagtawag. Tas then, Saturday. Abot ko nga di, asya an number one na gin-ano ko si Sir Dawson. Nakadto ko it ira balay, tapos siya nagsiring iya, an ate na. Ato ko na yana, ano. Pamati. Amo ngani. Masali, sir, nga ni Sir Robbie akon. Tapos, si Ma'am Sally. Ama, nagmanas na hiya. Kay an kuan ngani niya ba, pagki-chemo. Instead niya thrice a week, hinihimo niya once a week na. O, wala. Isa la na, ginugol-an na gad adto. Oo. Ay, nice naman. Kaya kami niya naman. Waray, didi la. Oo, masyado ka la. May date kami niyan ni, nakulop ni, ano, ni Betty. Kay na, ay, nangangalimot na ako pagkadi. Alam mo, hindi na naman ako mag-inihan na ito pagbalik nga di. Wala sa kuwan.